Ba ko non Arleng atum ta thekpiklo di mistri akam. Thekpikpik lo sir, so sela non ne bang so son helo. Bai nu lo non ne sir. Ladak la building arjap tan ke nangli ta kimdun ma la ho? Oh, kimdun te. Nangli si kimlo ma? Oh, oh. Oh, mesenlo, mesenlo. Ili so Karbi atum ta thekpiklo le li non ne? Thek nangpo sir, thek ta. Bang akhai aphan e chiki jok thlotpo ke di? Kalang sir, ho chiki jok thlotpo sir. Aphrang ke ilitum ke bang akhai aphan si chiki loklok ma di ko, mistri akam hajat puno. Non ne chiki athai melo. Ili methang Karbi do-olo hajat lo. Kethek kethek ta methang Karbi do-olo ke ante ha. Mesen alam lo nang choro lo nangliphan ta. La pini abang ke nangli abang, nangli inutvet si keklem, labour abang chevanvet lason lo pini abang ke. Oh, pulo labour chevanvet inutvet, sabu da kam pu ma. Methang order pu pulo. Nangli ta, ene ke nangli ta head mistri lo ke di. Nangli si arpu an ke, la measurement arpu an ta nangli si kachar chakchak lo ke di. Theklo ili so Karbi atum ta thekpiklo non ne di. Ako ason ali ko, ako ke lapu ali bang akhai aphan si chiki nang mati di building kekim hajat ta. Non ne akhai oklo lo, methang Karbi dopiklo kethek kedo, kethek kere angton. Dia chelang dang lok lo. Kam hajat an ta. Thek lang lo methang Karbi si. Nangli risim ta me ke me iksen la di. Pulo. Thekser lo. Nang choro nangliphan ta. Nangli ahin pen pene punai kepulang dolang ma? Tisso sangho. Avelo, ave ke. Jala the methang kereng ni aphan e klem nangkok ke san de ho pulo. Kalang, kalang, ke hai. Kalang, ke pan thek, pan sose choklem thekji aphan si, lapen ili so Karbi arat aphan ta pan sose kapachingthur pon thekji aphan si nanglitum ta klem ponlo apot. Lata isi ili so Karbi arat ba ili Karbi arat aphan kachikelang kachari ponji ba arni kejut pen ilitum kosonsi ipi eso ba esomar atum aphan kosonsi chepangreng pon thekji aphan lake keklem me ponsen lo apot. Lapu an sa sa nangtum aphan nang choro lo. Lasi kurvangthu. Dei, Tisso sangho. Ai, ta sa.